Oke, kembali lagi. Ini untuk yang 19 kilo dari Mabe juga. Sama seperti yang 15 kilo, semua top loading. Isi bajunya, kemudian ini untuk softenernya, untuk rinsonya bisa ditabur. Itu ya. Setelah kita isi semuanya untuk pengoperasian yang 19 kilo, kita dari posisi bagian bawah. Dari posisi bagian bawah kita setting, baru kita ke bagian atas. Yang pertama-tama adalah kita setting di mau posisi mana kita mau mencuci. Di sini ada bahan cuci delicate, ini ada speed wash 20 menit. Jadi cepat mencuci cepat. Ada handuk, ada sheet, maksudnya yang itu, kemudian berita hitam, baby wear untuk active wear, kemudian warna putih dan jeans. Oke. Kita pakai yang 20 menit. Oke, 20 menit. Kemudian kita kembali ke ujung. Ini ada ras level. Ini ada otomatis mengikuti program yang tadi, kemudian max sampai min sampai max. Jadi ini min dan max ini untuk proses pras kita pakai yang otomatis. Kemudian temperatur juga sama. Ini ada yang cool sampai dengan hot. Jadi tengah-tengahnya ini mungkin hangat mendekati panas, sampai dengan kita pakai yang otomatis. Nah, kemudian ada load size. Load size ini ada small untuk air ya, small sampai extra large. Jadi kita tinggal pilih aja mana yang mau kita pasang atau pakai yang otomatis sesuai dengan rekomendasi dari program. Nah, ini di sampingnya lagi kita ada heavy duty dan range aja. Kemudian off, ini delay start. Itu ya, kita pakai off aja. Kemudian kita beralih ke bagian atasnya untuk mau mengoperasikan startnya. Ini manual cycle selection, artinya juga sama kayak yang di 15 kilo. Untuk seleksi kita mau apa aja, mau apa gitu. Misalkan kita mau ada shocknya juga 30 menit perendamnya, atau kita mau cuman sampai 60 menit, atau kita mau mencuci aja, atau kita mau membilas aja, atau mencuci dan membilas, atau mau spin, mencuci dan spin, atau mau spin aja. Jadi ini untuk seleksinya. Kalau misalnya kita mau semuanya mencuci, bilas dan peras, kita bisa balikin lagi. Setelah itu sudah selesai, kita tinggal pencet tombol start. Dia mengunci dan air masuk. Gitu ya. Untuk 15 kilo ini kita nggak bisa, setelah kita pengoperasian kita nggak bisa otak-atik di menu programnya, karena kalau kita otak-atik menu programnya, program mencucinya akan berubah lagi dan dia akan error. Itu ya. Oke, ini untuk yang 19 kilo. Terima kasih.